Tini khe phung tai dipor kaham, tini khe belai kheno dojak tai khusi bo wngjak, tamni hwnmale eko nukmankha norok kolom twi nukma bai sai mankha na. Jotono lamsogo haini hai ani channel o. Tini hinkhe norokno phunuknai ang obo takmani, tini khe rasinai, aboni bagwi khusi wngjak eko ranani bagwi eko nainai. Tai bisi kwrwi kha. Eko nukmankha na kolom twi. Phungni simi dotino bachaui takha tini. Oko obo bisi naisigwi tak se maliyo ang, tamni hwnmale oko tungphla o, o kolom phur kebo kolom mani ojon sarak, watwi phur kebo watwi choi phaio srabo, watwi hinkhe to jotono sai mano ri tak maya, hwnkha hinkhe ba srabo tagwi maya, haikhe mangno par wngkha eko tabuk khe eko chosinai eko. Hinkhe khwkswi tagwi tongo tabuk, hinkhe tabuk nal sukuruknai, je mansak norokno phunuknai, puilani simi paithak jora naidi, hinkhe khwna rogo chesta khainai ang ri swngnani, mane bini bwsak swngnani ta, bwsak swngkha hinkhe to nugwi manai norok bomo haino da naithok naithok ya. Kolom twi khe mar khe phaisukha, ang fan rwya, fan rwkha hinkha hinkhe o ri teibo buthuk buthuk khe kogo hwnwi fan rwjakya ta, hinkhe fan rwyaui tagwi tongo, hinkha hinkhe ramani nai tongdi. Obo khe belaino naithoknai, ang se naithokjagwi tongkha, hinkhe ba norokbo naithokjagano hai ma tongo, o mobile romong romongno camera kwthang. Khe nukmankha norok ang tamkha tong kolom twi ses wngsukha. Tini khe tai phiyokliya, rasinai bono nai tongdi puilani simi paithak jora. Hinkhe kwtal wng tongkha hinkhe channel ang to video update rwjaya balok sukha, tamni hwnmale o watwi ni bagwino tak maya wngwi update rwi maya ta, raisi maya hinkhe tamno rwna ba ang to twngsa twngsa khe mangsi bono supungnani, tai se obo kebeng kwrwi jat hwnkha hinkhe ba rwi maya wng tongkha ta, hinkhe naidi norok, ani subscriber rok khe komsi tong sio, video thik mote rwi maya ni bagwi. Hinkhe eko towi tak tongo ranani bagwi nukmankha na norok, hinkhe nai tongdi. Skip khaiwi video twi maya balok sukha obo bini reason no kwcharo watwi bo kwbangma khe wai tongkha tagwi maya hwnkha hinkhe moto kebeng kwrwi bwla kebeng kwrwi mane no ri bahan ma ta ya ta bwthai mang charablai thanglai sinrai hai bai hai khe hinkhe ba. Aboni bagwi doi tubui manliya video nakardi ano. Hinkhe ani subscriber rok koibi tongbaikha je puila kwtal nai tongkha video no ani channel no kisa support khai rwbaidi norok do. Hinkhe tubuya balok sukha ang tagwi tongo obo, tini rasunani hinwi doi tak tongo ta. Hwnkha hinkhe video to phaiya balok kha ani ler sukha pura 2 sapta 3 sapta hai rok wngkha na ang daily tubui maya video. Hwnkhe ang khe haino ri tak mani ya hwnkha hinkhe views phaiya bwla aboni bagwi ri tak mani ya hai normal video rok hinkhe rwnani muchungya. Hwnkha hinkhe Facebook o hwnkhe to active tong tongo, Facebook o hwnkhe to kisa kisa rwkhe no wng thango, hwnkhe YouTube o to kisa bai wngya. YouTube o hwnkhe video long long mane kolok kolok nango hwnkha hinkhe aboni bagwi YouTube o khe doi tubui maya wng thango ta ang hinkhe nukmankha tabuk khe rai tongo ang. Hinkhe obo nal hamliya bagwi se khibiri rwo do, obo nal hamliya ani obo khwtwng chochaui oko buthuk buthuk wng thangkha ta, hinkhe oboni bagwi o nal no ang dului narakliya ta, hinkhe ayang bisingo kaham tongo, a saka o dul kha hinkhe o hamya no hamya swngjaknai tabuk tei kangsa swngnani hinkhe, hinkhe ba swngna nang, mane swngjagwi thangnai aboni bagwi o nal no khibiri sinai ta tabuk hinkhe samung nangliya ta bono, hinkhe aboni bagwi ang nal no duilaui sukurkha ta, nukmankha na belai kheno naithokkha. Hinkhe bini bwsak to swngmaliya, khwna rogo swngnani hinwi tongo bini bwsak. Hinkhe swngmani bo phunuknai, hinkhe bwchang digi khe kisa keseng khe ri rwkha. Hinkhe nukmankha norok ta video kolok khe khaikhe baba nwng obo. Tabuk edit khaitwi tini ang ani bwsano sai tongo. Obo Facebook ni khai, Facebook o hinkhe video kolok khe khama khaio do, obo khe bo ayang sepele tongmani bwla hinkhe video omo hai wngkha ta video naithok jaglakha norok obo. Nukmankha na norok rai paikha, bwswk khe kosto wngkha. Haiphano ang keseng tago tago hwnphano bwchang bwkhak bo aswk sengya do. Matro chaita se kebeng khaio, chaita kebeng phano aswk bai ang sengjagwi tongo ta. Aboni bagwi no doi rasui manliya ta. Hinkhe buikhe yang normal gana o no chaita kebeng rok pasta, soita, satta rok poito kebeng khaio. Mane aboni bagwi no tei kisa kwlai khe phal mano ta. Hinkhe ang khe obo omsike kosto, bwthai saiphuru bo omsike kosto, obo bokhong bo kwbang bwla, hinkhe aboni bagwi nukmankha na paikha tabuk complete wngkha. Hinkhe norok tabuk to naithokmani sai manglak bono, obo khe original bwkhak, hinkhe yang bwkhak hinkhe teibo se naithogo, yang ulta bwkhak se teibo se nauna sigari. Obono ang ayang ulta bwkhak phunugo, ayang original bwkhak phunugo, bisi to pherlaiya. Hinkhe eko yang o hinkhe keseng ta kisa, hinkhe kisa bachaui phunugo nongno. Nukmankha na bupra kha, moila wng thangya diba pura, somoi nang sukha hinkhe tagwi tonmani thanti to ang tai dul phlaiya bwla, hwnkha hinkhe aboni bagwi moila wng thangkha ta. Khe nukmankha na eko bwswk naithokkha. Kisa haini saka o karwi phunukha nongno ang. Bini bwsak paiya sak to norok naithokmani sai manglak, hinkhe bwsak swngnai. Hwnkhe eko moila wngsukha hwnkhe ba nongno phunugwi tongo ta kanwi. Hwnkhe nukmankha norok bwswk khe naithokha. Ang khe naithokjak sukha eko yang keseng hwnmani se kubung bui normal takma hai yang keseng hwnmani se ani kubung mane ang keseng tagwi se maya mane sengnani kiro ta hwnkhe tabuk khe ri rasui paiya ani bwsa sorbot khai phirsa dai tonwi rwkha hwnkhe sorbot kisa nwngwi naithokha ta hwnkhe rasui paiwi kha nukmankha norok. Thanda wngsukha ekdom aram nangsukha kwkhwi hwnkhe bokhorok ekdom doi takmani bagwi bokhorok eko nogo no lebu buphang tong bwla hwnkhe ani bwsa kusu khai rwkha hwnkhe aram nangsukha thanda ekdom kwkhwi kwkhwi khe ekdom kwkhwi khe khai rwkha hwnkhe ba aram nangsukha nwngwi hwnkhe abono nwngwi kisa rest khaiwi sarigo khe khwtwng dulu naikha hwnkhe khwtwng dulukha hwnkhe to khwna swngnani hinwi tongo uansugwi. Khwna swngkha hwnkhe norok nukphio nai hwnkhe bini ri kutuk gana kisa nai naidi ri kutuk gana khe tagwi tongo eko ri kutuk gana abo khe ri kutuk gana bo yakotom laina naikha nukmankha na ri kutuk gana khe bo hai khe rwkha hwnkhe obo norok pat pat tabuk naithok jaglak tamni hwnmale obo hwnkhe tei kaisa rignai gana obo khe ang takmani ya ani bai khe tagwi tongo hwnkhe nongno kisa share khaina muchungkha abo naithokha takha bobo. Hwnkhe nai naidi belai khe naithok eko. Hwnkhe obo nok bisingo bo tak tong bwla hwnkhe bini do current bo aswk kaham khe chwng thaya hwnkhe hor hai wng tongkha ta hwnkhe nongno bisingo phunukgani ang tabuk. Obo booking wngjakya norok booking khaina khe khaimano obo hwnkhe omo phaljaknai belai khe naithok rwkha phaljaknai obo khe nukmankha na bwthai tansuna naitongkha tansuya kho bwthai hwnkhe. Nukmankha na norok. Belai khe naithokha. Hwnkhe obono phunugwi tongo norokno, naitongdi. Hwnkhe ani channel o kwtal wng tongkha, please, please, please subscribe khaibaidi, share khaibaidi. Channel video update riyani bagwi ani channel down kwlai tongkha, aboni bagwi o khebo hisa mar mar no video ma rasinai kha. Active tongna nango, hwnkhe o ri rok tagwi tongkha hwnkhe active tongmaya, o ri bo asta o kubung jat narakha hwnkhe no bejal wngkha thango ta, o bwthai kubung jat wngkha hwnkhe nukmankha norok. Ko, omo hwnkhe ri kutuni gana ta, obo khe ri kutuni gana. Ko obo ko ri kutuni gana o blouse ni yak tong bwla aboni bagwi teng teng kolok no rignai hai kheno kolok khe nukha na abo nukmankha na norok eko bisingo obo phai naidi bisingo. Bono norok tabuk naithokmani sai manglak. Phekuk phuru se naithokmani sai manai, tabuk to sai maya no wngnai. Nukmankha na norok, ri kutuk gana bo tagwi tongo. Kolokma rignai baksa ma sungo, ri kutuk mane blouse ni narwknani ta, blouse ni yaktwk bo oro narwkna nango hwnkhe ba, ri kutuk aboni bagwi eko kwma sungo ta. Nukmankha norok hwnkhe tabuk hwnkhe muya, muya kisa phaimani ang kisa nongno share khai sino muya tini phaimani je omo se muya se kwrwi jaga twlang thango bai ano tini ang obo, obo hwnkhe to ri hwnkhe to miyani rasukha do obo hwnkhe eko tini ni video ta tini hwnkhe ang muya phaiya kupai se video rwnani jora rwjakya thangkha tabuk se nogo sokpaio ang muya phai phaiwi muya to kwrwi jaga ekdom obo labar bagan bisingo obola ekdom phaijak phano mote kandrop se mani phaisio. Hwnkha hinkhe nongno bo kisa share khaina muchungkha, hinkhe kongsa se mano ang matro, hinkhe bai hinkhe to mankha, mane chwng kunu mote phaisa matro kadrop mankha ta. Hinkhe bolong, mane bolong kotor ya bwla buini labar bagan bisingo se nukmankha norok eko. Hinkhe ba nukmankha norok. Muya phaimani obo hwnkhe baisong nogo khum barsa naithok khe barwi tongo, gulap da wngkha, hwnkhe strawberry rok thas thas khe kaijak. Ayang para thang thai se muya phaibwla ang, hwnkhe nukmankha norok strawberry rok kaijak obo khe nukha o. Hwnkhe strawberry waisa phuru bo ang nokno khakchai phunukha obo gulap kaisa bo naithok khe bar tongma bagwi se ang phunukna muchung sio. Nukmankha norok hwnkhe tini video aswk no wngsinai, next video malai phainai bai jotono.